Коронавирус диэн хаайтаран олорбут буолуо. Ону бу тыыммыт быарбыт хаайтарда, түөрт муннукка олороттон халайдыбыт диэн суламмакка, ону бэйэбитигэр туһалаахтык эргитэ сатыаҕыҥ диэн ыҥырабын. Уонна бүгүн мин эһиэхэ олунна сүбэ-ама күүс-көмө буола сатыам диэбит. Ол курдук мин эһиэхэ бүгүн иискэ-ууска уонна аска-үөскэ, аска-үөлгэ аналлаах таһаарыылары кэпсиэҕим. Ол курдук бичиккэ үгүс иискэ-ууска аналлаах кинигэлэр тахсыбыттара. Ону бу бастакы кинигэм «Өбүгэ саҥа таҥаһа саҥалыы» диэн «Өбүгэ таҥаһа» диэн бэлиэлэр, ымыылар Петрова Светлана Ивановна Уран Хатын кинигэтин билиһиннэриэм этэ. Бу үрдээх интэриэһинэй кинигэ буолар. Ааптар бэйэтэ историческай наука кандидата, саха итэҕэлин уонна култууратын чинчийээччи, Саха Республикатын норуотун маастара буолар. Кини бу кинигэтигэр араас музейдарга харалла сытар, ону таһынан биирдиилээн чааһынай дьонтон хомуйбут материалларын манна түмэн киллэрдэ. Өбүгэлэрбит былыр кэтэ сылдьыбыт таҥастарын билээлэрин, оһуордарын, мандардарын, ымыыларын суолтатын арыйар. Холобура бу арыйан көрдөрөр эбит буоллаххына, бу көрөргүт курдук таҥалай ойуу диэн. Маны үгүстэ көрөөччүбүт саха таҥаһыгар, төрүт таҥаска үгүстэ туттабыт. Бу таҥалай ойуу диэн суолтата үрдүк айыыларга тахсар үктэл диэн быһаарар эбит ааптар. Былыр сахалар итии күҥҥэ халлааҥҥа тахсар итир былыттары үрдүк айыыларга тахсар үктэл диэн көрөллөр эбит. Онтон майгыннатан бу оһуору маннык түһэрбиттэр. Бэйэлэрин таҥастары хаптарыгар киэҥник туттар буолбуттар. Өссө бу көҕүөр ойуу диэн маны маастардар, истиҥнэннэр үгүстүк тутталлар. Бу көҕүөр ойуу суолтатын автор аал луук мас диэн быһаарар. Эбэтэр үүнүү, чэлгийии, уоһааһын, тэнийии диэн эбит суолтата. Бу маннык сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй баай кинигэ. Бу кинигэттэн бэйэбит иистэнэр таҥаспытын эбэтэр ууһанар да буллахпытына оһуордары, төрүт оһуордары туттан бэйэбит ол айымньыбытын дьиҥ сахалыы тыынныахпытын сөп. Халкыы барабыт. Дьэрэкээн кырадаһыннар диэн Альбина Семеновна Дьячковская буолар авторынан. Кини буллааны эмиэ Саха Республикатын норуотун маастара. Дьэрэкээн кырдаһыннар диэн бу оҕолорго аналлаах туох таҥастары кырадаһыннарынан бэйэтэ оҥорон таһаарар эбит, кини оҥорор эбит. Ол айымньыларын түмэн бу маннык кинигэ буолан тахсыбыта. Хаартыскалар уонна киэптэр бэриллэллэр. Ол курдук бу көрөргө курдук маннык наһаа үчүгэй оҕолорго аналлаах таҥастары бэйэбит оҥорон таһаарарбытын иһит. Бу кинигэттэн көрөн. Уонна киэптэр бааллар. Ону таһынан кырадаһыннары дьүөрэлииргэ киһи өҥҥө улахан болҕомтону ууруохтаах. Ол өҥ дьүөрэлэһиититтэн бу уопсай таҥас көстүүтэ улахан суолталаах буолар. Онно эмиэ бу ааптар үчүгэй баайдык бэйэтин кинигэтигэр өҥ, өҥ эргимтэтин туһаныы диэн бу маннык өҥнөрү хайдах дьүөрэлиэххэ наадатын сиһилии үчүгэй баайдык суруйан быһаарар. Бэрэкээн кырадаһыннар. Салгыы барыахха. Өбүгэ таҥаһын саҥалыы Александра Ивановна Гаврильева. Бу кинигэ аабыллаана туох Ааптар бэйэтэ Бүлүү куоратын Кэскил айар киинин Симэх муода студиятын салайааччыта. Бу кинигэҕэ аныгы муода ирдэбилинэн сахалыы таҥаһы оҥоруу ньыматын ааптар суруйар. Бэйэтин үлэтин түмэн манна киллэрдэ. Бу көрөргө курдук обложка наһаа үчүгэй сахалыы сону аныгылыы тыыннаан биэрбит. Маннык кэһиэччиктэр, суумкалар бэйэбит оҥостуохпутун сөп. Эмиэ киэп бэриллэр. Хас биирдии үлэтин үчүгэй баһына бу хардыыта куруллар маннык хаамыыта хаппар сунтан оҥорбуппун маннык өбүгэ таҥаһын саҥалыы диэн эмиэ үчүгэй баай кинигэ аныгы билигин туохпут таҥна симэнэ сылдьар таҥаспытыгар туһаныахпытын сөп, сахалыы тыыннаан киэргэтиэхпитин сөп. Вязание в национальном стиле. Автора Павлова Наталья Григорьевна Баина, саха культуратын туйгуна, норуот маастара. Бу манна араас интэриэһинэй баайыы схемалара хаамыыта бэриллэр. Эмиэ үрдээх интэриэһинэй кинигэ. Баайар дьоҥҥо туһалаах буолуоҕа. Уонна кыайан баайбат да дьоннор бу маны бу кинигэни көрөн баайарга үөрэниэхтэрин сөп. Тоҕо диэтэххэ хардыыта уонна уруһуй схемата барыта сүрдээх үчүгэйдик куруллан киирбит холобура буолар. Оҕо дьабакатын, саарпыгын, үтүлүгүн уонна уһун наскы хайдах баайыахха наадатын туһунан кэпсээбит. Бу кыргыттары көрөҕүт, эмиэ наһаа үчүгэй дьэрикээн, киһи көрөн ымсыырыах бэркиһэлин кэтэн олороллор. Бу манныгы бэйэҕит бу кинигэни көрөҥҥүт баана үөрэниэхтин сөп. Салгыы Сибиир кинигэнэн соннор кэһиэччиктэр уонна сэлиэччиктэр диэн буолар. Так, кинигэ ааптара Марьяна Вячеславовна Степанова буолар. Кини эмиэ Саха Республикатын культуратын туйгуна. Кинигэҕэ араас быһыылаах-таһаалаах соннор, кэһиэччиктэр, сэлиэччиктэр бэриллэллэр. Уонна схемалара туга нэмиэттэрэ эмиэ бэриллэллэр. Эмиэ сүрдээх интэриэһинэй кинигэ тупсаҕай киэргэллээх соннору, кэһиэччиктэри, сэлиэччиктэри көрөҥҥүт бэйэҕит ити үөрэниэххитин сөп уонна өссө тэттик сүбэлэрдээх. Соннор кэһиэччиктэр, сэлиэччиктэр Так, өссө иккис блогум диэххэ дуу, аска-үөлгэ аналлаах кинигэлэри кэпсиэҕим билигин. Ону бастаан бу «Меню для самых маленьких» диэн наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыта соторутааҕыта. Автор Мария Столярчик уонна Ольга Птицына биллэр-көстөр бу Саха Республикатыгар эмиэ бэйэлэрэ биллэр-көстөр кыргыттар. Туохтар блогердар, ас астааччылар. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ оҥорон кыракый эмиэ ийэлэр оҕолордоохтор, ону бэйэлэрин оҕолоругар анаан араас аһы астыыллар эбит, ону хайаан сүбэлэрин түмэн диэбит курдук, бу маннык наһаа үчүгэй кинигэ оҥорон таһаарбыттара. Дария Амосова диэн врач-аллерголог, иммунолог первой категории бу кинигэҕэ рецензент буолар. Кини сүрдээҕин хайҕаабыта бу кинигэни уонна ийэлэргэ оҕолоргутун аһатын диэн сүбэлиир. Зеркально көстөр да, ити фронтальный камераны усталаробун илигин итинник көстөрө буолар. Уопсайа хас сүрдээх элбэх бүлүүдэ рецептэрэ бэриллэр. Меню для самых маленьких. Салгыы кэпсиир кинигэм диэн Фудстаграм диэн. Аатынан да сирэйбиккит буолуо. Фудблогердар рецептэрин түмэн бу кинигэҕэ киллэрдибит. Уопсайа биэһин рецепт бэриллэр. Биэс автор автордаах бу кинигэ. Бары фудблогердар. Кинилэр буллаҕына бэйэлэрин рецептэрин эмиэ туохха бэйэлэрин страницаларыгар таһаарбыттарын, ол ону дьон-сэргэ сүрдээҕин сэргээн астаммыттарын, сөбүлээбиттэрин ол рецептэрин таҥан, мунньан бу кинигэҕэ киллэрдибит. Хаартысканан бэриллэр уонна рецептэрэ, мүнүүтэтэ им барыта маннык суруллар. Онон саамай бастыҥтан бастыҥ рецептэр бу манна биир сиргэ чөкө түмүллэн киирбиттэрэ сүрдээх удобнай, табыгастаах, куруук тутта, көрө, астына сылдьарга. Автордарбыт былаана Россия араас куораттарыгар олороллор, бэйэлэрэ эмиэ блог ыйыы гыналлар, уонунан тыһыынчаттан тахса туохтаахтар, подписчиктардаахтар. Бу көрөргүт курдук иһинээҕитэ. Салааттан саҕалаан тортка, десертка тиийэ барыта киирэр. Үгүс киһи хаһаайка номнуо бу кинигэни атылаһан, астаан бэйэтин инстаграмыгар билиэтээн бу маннык наһаа үчүгэй кинигэ баар эбит, ону астанным диэн хайҕаан таһаарбыттарын көрөбүт уонна сүрдээҕин үөрэбит. Онон бэйэҕит дьоҥҥутун күндүлээн, билигин дьиэҕэ олорор кэммитигэр уонна өссө биир кинигэнэн «Кухня Севера» диэн маннык тэттик кинигэ буолар. Бу кинигэҕэ былаан Саха сирин норуоттарын төрүт рецептэрэ таҥыллан киирдилэр. Бу кинигэ буланнык рецептэрэ суруллар. Хайдах астыахха наадата бэриллэр. Тэттик эрээри сүрдээх рецепт киирбит. Хас биирдии киһи атылаһан астынар кыахтаах. Эмиэ интэриэһинэй баай кинигэ. Эр да киһи, дьахтар даҕаны кинигэнэн астаныан.